Hospital eo Honolulu. Iar etal kōn lọjilñin. Taktō ro raar ṃōk im lale bwe ear ban infection. Aikuj surgery. Im ña ij likūt naan in surgery ej juon naan eo me eṃṃan roñjake ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Ña ij ba naan in surgery ej juon naan rej pijaik lọjilñiṃ bar ṇe kilen kōṃanṃane. Ak leddik eo nejū eḷak ba ñan ña eba, surgery ej kōpeḷḷọk aolepen lọjilñiṃ. Ña eo jikin aer kōpeḷḷọk lọjilñiṃ. Rej tōl ṃōj wōt aolepen lọjilñiṃ bwe lale jorrāān ñan rej waḷọk. Raan eo juon ebar itok juon taktō, bar ba ñan ña, ilju kōj surgery. Ibar pād. Ālikin aṃ rūkaki eo bar jar juon alen. Raan eo raar surgery. Eba, ita, ke im ilo raan ko me, raan eo raar bar itok taktō eo juon eba, oi, ibar pād iuṃwin raan eo juon. Kōttar ñāāt. Bar ṃootḷọk raan eo in kar surgery ie. Ij jab bar surgery. Kōn bar rūkaki ej jar boñōn eo. Ta, 9, 10 boñōn eo. Ebar itok taktō eo juon eba, ekwe, ilju kōj surgery, kwōj lukkuun surgery ilju. Ibar pād im kōttar. Im raan eo bwe in itok Taije eo, taktō eo lọjilñi eo aō ej jar itañ ba, ekwe ilju kwōj rọọl. Iba, ak lọjilñiṃ eṃṃan. Ej dikḷọk wōt ñan an jako nañinmej eo me ej jorrāān. Iba, kaṃṃoolol Irooj bwe ewaḷọk jeṃḷọkin pād eo aō ilo hospital eo Honolulu. Iba, kaṃṃoolol Irooj bwe inaaj iioon Kūrijṃōj. Im ijar, ṃokta jān aō diwōjḷọk jān hospital, ijar im nurse ro rej pukot kile ānōkḷọk eo im kadeḷọñ eo ilo juon taxi im bōkḷọk eo ñan airport eṇ im checking im bōkḷọk eo ñan baḷuun eo ij rọọltok ie tok. Aolep men otemjej ña iar likūt rekar ejjeḷọk ilo mour eo aō. Jouj im oṇaake kein. Im ij pād kake im jerbal ñan Irooj ilo raan in mour kein aō, kapilodo aolep men otemjej kōn ṃakūtkūt kein aō. Jekōn taktō eo ej ba, ekwe, roñjake bwe kōm itōn joḷọk eok ñan airport eṇ. Ekwe, call tok juon etan aō rukook bwe in kōnnaan ippaṃ. Bwe ña ij kab itok ñan jikin im naaj make ṃakūtkūt. Ej itok juon etan ri-Ṃajeḷ im ej jipañ eō ilo apañ kein me ilo. Ro dedeḷọñḷọk ṇe ba ekwe, nurse eṇ ej bōk dedeḷọñ aolep men otemjej. Ej bōkḷọk eok im kōkeḷọk eok. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe men otemjej ej er. Eṃṃan ilo ṃakūtkūt. Ñe Irooj ejjeḷọk men in epen ñan e ilo ad mour im jerbal ñan e. Kōj make jej etal im make ebbeer ak e, eban ebbeer kōn kōj bwe ear kōṃanṃan kōj im likūt kōj bwe en jekjek wōt e. Im kaṃṃoolol Irooj bwe ibar rọọltok men in bao ṇe aō mour ippāer. Kōṃṃan bwe kōmin bar jerbal ippān doon ie in epaak an jeṃḷọk. Okay. Epeḷḷọk jeṇe ñan aolep im kaṃṃoolol Irooj ilo men otemjej. Ṃaik eo ej eṃṃan ñe elōñ aṃ testimony, aolep men otemjej, epeḷḷọk jeṇe. Kōnono ije. Koṃṃool tikōn. Kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn mour in aō barāinwōt. Jej ijin im roñjake testimony in an tikōn in im elukkuun kōṃṃakūt būruō. Kwaḷọk im kalikkar kadkadin Anij in ad eo im jej tōmak im jej lōke. Ilo Jon 14 im 14 ej lukkuun kalikkar ñan kōj. Jisōs in ej kōnono ej ba, jabdewōt men eo koṃ naaj kajjitōk ilo etan Jema, koṃ naaj kajjitōk ippān Jema ilo eta, naaj kōṃṃane. Im jaar roñjake testimony in an tikōn in bwe ekar jar, raar rikaki in jar, im elōñ oktak ko kōṃṃan bwe en maroñ in ṃōttad ilo jọteen in rainin. Im ña eo juon kobaḷọk ilo testimony in an. Ilo wiik ko rej mootḷọk, ewōr kilen 2 wiik emootḷọk, ikar pād ilo minor stroke. Iar stroke. Ak koṃij reitok im lo eō ilo ijin, āinwōt ñe ejjeḷọk nañinmej eṇ iar bōke. Āinwōt ñe aolep men rej eṃṃan ilo ña. Iar kiki im elukkuun jidimkij kiiō kiiō wōt. Iar eñjake an jino an mettok aolepen ānbwinnū. Ke iar jino an eñjake ikar kāre ṃōkaj im jutak im ekkāke im kōṃṃakūtkūti aolepen peiū im neō ilowaan ruuṃ eo im ejjab eṃṃanḷọk. Iar itōn nabōjḷọk ñan ippān rikaki in, ij ba itok bwe ijjab eñjake ānbwinnū, itōn stroke. Ear itok im jino an kekeen ānbwinnū, ekar ḷapḷọk bwe in jab eñjake aolepen, bōra aolepen laḷtak ñan neō. Iṃōk in itōn kōṃṃakūt ānbwinnū ak ijjab eñjake ñan jidik. Iḷak itōn kotak peiū, ijjab eñjake, ej make wōtlọk. Ikar kajjioñ in kōṃṃakūtkūt ānbwinnū bwe in exercise im pukot kilen bwe en bar jepḷaaktok iaḷ in bōtōktōk ak ear jab jerbal. Ñan tōre eo rikaki in ekar itok im jibwe bōra, jilu katten an deñat deṃa. Ilo etan Jisōs, bar etal itok, ilo etan Jisōs. Iar jino an eñjake an ṃōḷotok ānbwinnū im peḷḷọk iaḷ in bōtōktōk. Joñan lọñiō ke ikar jino an eñjake an ban kōnono. Im iar jab kōnono, Ikar, āinwōt itōn jino aō paralyze. Kein kajilu an ba ilo etan Jisōs im jibwe bōra. Ilukkuun eñjake an rōḷọk ānbwinnū. Āinwōt ñe ewōr juon men eo ej diwōjḷọk im kōmeraik ānbwinnū im ibar jino aō eñjake. Ekar bōk kilen 1 awa jiṃa in aō pukot kilen bwe in maroñ in pukot kilen aō jipañe make ak ear jab tōprak. Ilo etan Jisōs, ke rūkaki in ekar itok im jar ippa im ibar eñjake an jepḷaaktok. Ej mour ilo ña. Im eḷap unin bwe in kaṃṃoolol im leḷọk kaṃṃoolol ñan e ilo jọteen in rainin, kobaḷọk ippān testimony in an tikōn in im kaṃṃoolol naan kein an Jisōs bwe eḷaññe koṃ naaj pād ilo ña, naan ko aō renaaj pād ilo koṃ, jabdewōt men eo koṃ naaj kajjitōk kake, naaj lewōj. Ilo etan Jisōs. Im ij kaṃṃoolol Anij in ad, kōnke juon Anij eo ej Anij in men in bwilōñ ko. Ej eọroñ ro otemjej rej kūr ñan e. Ej ba koṃwin lōke eō, koṃwin jab inepata im pok būruemi ak koṃwin lōke eō. Im ro rej lōke, rej kūr ñan e ilo etan, im ej uwaak jar, Anij in uwaak jar. Im jej kaṃṃoolol kōnke jemaroñ in itok in kōṃṃane celebration in ad ilo birthday eo an Kraist, ear bōktok lọmọọr ñan armej otemjej ro rej kūr ilo etan. Im kaṃṃoolol Anij, jouj im keememej wōt baaṃle in aṃ ilo jar. Ekwe men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ṃool. Eṃṃan, ej bar ḷọk jān e ñan aolep. Okay, joḷọk bōd ñe eṃōkaj aō bōk ijin. Ña ij kile rūkaki eo jemed bwe en depḷọk kōn aō kijjien kab testimony in. Ko raar jab waḷọk barāinwōt. Jemaroñ ke kajutak tu anbwijmaroñ kōn aikuj in raar jab waḷọk ilo jibboñ rainin. Ṃool. Eṃṃan, jenaaj jillọk ijo jej pād ie. Ijo jenaaj jar. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo raelepen rainin, koṃṃool kōn jouj im iọkwe aṃ eḷap ñan kōm. Kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan eo aṃ kwōj kaalikkar ñan kōm iien otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok im kwaḷọk bwe kwōj Anij eo aiboojoj, Anij eo ekajoor bōtata. Ejjeḷọk men en epen ñan e. Ij kaṃṃoolol eok kōn rein raar kwaḷọk kōn eṃṃan eo aṃ im kajoor eo aṃ mour kein aer, Irooj. Ña ij kajjitōk bar juon alen bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er im jipañ er ilo men otemjej, O Anij. Koṃṃool kōn aiboojoj eo aṃ ilo mour kein aer. Ejjet naan ko rekajoor, naan ko kōn jerbal eo aṃ ekabwilōñlōñ, O Anij, im kajoor. Irooj, ij kaṃṃoolol eok im kiiō kōmij itok ñan aikuj ko am, Anij. Meñe kōm ar jab kwaḷọk ilo juon ainikien, ak kōm ar kwaḷọk ilo juon kakōḷḷe im kaalikkar ke ewōr juon am Anij eo emour. Ej oṇaake kōm iien otemjej. Ej kōjparok kōm im ej am ri-jojomar. Ña ij kajjitōk bar juon alen ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im lotok kajjojo rein, baaṃle kein kajjojo, ajri rein, ḷadik rein, ledik rein, eṃṃaan im kōrā rein, Im ro me raar jab kobatok ilo iien in, kajjitōk bwe kwōn jouj im uñūr mour eo an im kōjeraaṃṃane kōn aikuj eo an, kōttōpar eo an. Irooj, kōmij lōke eok juon am Anij. Kōmij kwaḷọk am iọkwe eok iien otemjej. Eṃool elōñ nañinmej, juon in nañinmej eḷap ej kaamijak armej, im armej rej lōḷñọñ, armej rej mijak doon kōn nañinmej in, rekōl ñe rebōke. Ak Anij, mour ej pād ilo lobden peiṃ. Karōk eo aṃ ñan mour an juon armej ej pād ilo lobden peiṃ, O Anij. Ak Irooj, men eo in kōmij itok bwe kōmin kaiboojoj etaṃ im kōmij tōmak bwe kwōnaaj bōbrae nañinmej in bwe en jab uñūr kōm wōj kajjojo, Anij. Kiiō ña ij jar im kajjitōk in Jisōs bwe nañinmej in en jab uñūr rein kajjojo, Anij, baaṃle kein am. Jān eo edik ñan eo erūtto, ilo aō kajjitōk ña ij kaṃool kaalikkar ke ewōr juon am Anij ekajoor bōtata eo ear jidik ilo Nejin Jisōs Kraist bwe en ḷotak ilo nemāmein juon ri kōṃakoko im kōṃṃan bwe en maroñ in letok jeraaṃṃan ñan kōm, kājmour kōm, im barāinwōt letok iaḷ eo eṃṃantata ñan mour. Ekar tọọrḷọk bōtōktōkin bwe en kōṃṃan iaḷ in jeorḷọk jerọwiwi im kōṃṃan bwe en wōr juon kōjām ñan an armej deḷọñ ilo aelōñ in kingdom eo aṃ. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok ilo iien in, kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan aolepen rein, aolepen rainin. Kotak ro nukuṃ ilo iien in rej jañin lewōj mour ko aer. Kajjitōk in Jisōs kwōn jouj im uñūr būrueir, O Anij, im bōktok er ñan lọmọọr. Āinwōt rainin kōmij jutak ijin im ajal im kukūm ajal ippān doon. Kōmij eñjake ke elukkuun epaaktok iien eo aṃ, Irooj, iien eo eṃōj aṃ karōke kwōnaaj jepḷaaktok. Irooj, ña ij jar im kajjitōk kōn jouj im tūriaṃo aṃ kōn ro rej jitōnbōro ippaṃ ilo raelepen rainin. Ro nukuṃ, ro jeraṃ ṃōttaṃ, ro jeiṃ im jatūṃ barāinwōt. Ij jar kake er bwe kwōn jouj im tūriaṃo kake er. Bar juon alen kōmij lewōj nōbar, utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol ilo etan Jisōs. Koṃṃool ilo iien in. Ilo etan Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool. Amen. Nōbar etaṃ Jisōs. Eṃṃan, kiiō jen wanlaḷtak wōt ilo laajrak in jar in ad ilo ālikin raelepen rainin. Im jen itok ñan jaba ko ad ilo ālikin raelepen rainin. Im ṃokta jān ad bōktok jaba kein ad ilo ālikin raelepen rainin, ij jar im wōnṃaanḷọk. Ej wōnṃaanḷọk im jar kōn men in leḷọk kein ad ilo ālikin raelepen rainin. Jen jar. Anij Jemem ilañ, ilo ālikin raelepen rainin, koṃṃool. Koṃṃool kōn jouj im ājmour ko aṃ. Im koṃṃool kōn juon wiik emootḷọk im kwaar pād ippām ilo jerbal ko aṃ. Im kōm ar kōṃṃani ilo wiik eo jeṃḷọk. Kiiō kōm itōn bōktok juon ṃōttan joñoul barāinwōt joortak ko am, kōḷapḷọk jerbal in am. Bwe ḷapḷọk an wōnṃaanḷọk jān jokwan in. Im pād ippān ro renaaj likūti, kōḷapḷọk tūrier ko aer, bwe ren maroñ kōṃṃani ijoko kuṇaer ñan jerbal in aṃ Irooj. Im pād ippān ro rej jāmin likūti, bwe kwaar kōḷapḷọk tūrier ko aer ilo men otemjej ko rej loi. Kōṃṃani ijoko kuṇaer ñan jerbal in aṃ. Kadedeḷọk kọjpeḷ in aṃ ilo raan kein āliktata. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, jeban bōk juon iien aetok im ḷap, im eddekdekḷọk jān jokwan in. Ak eṃṃan wōt ñe ej ḷap jikin naan eo ilo jibboñōn rainin. Bwe juon raan in aorōk ñan kōjwōj. Im aikuj ḷap eo jikin naan eo bwe jen kakajoor im katak kōn naan kein an raorōk. Kōj jaba, pilej in jaba eo eo. Letok jān adeañ al in jaba bwe jen. Im jemaroñ ke karuwainene naan eo kōn bwijin bwijin kabbokbok ilo Ālikin raelepen rainin. Ekwe, iọkwe in raelep ñan aolep. Eṃṃan, jouj jenaaj jutak ippān doon. Itok bwe jeñan aini jaba ko ilo. Im jenaaj leḷọk bōktok jaba ṇe, jouj im jab kọkkūt ak kameḷeḷe wōt. Meḷeḷein distant. Bōktok jaba eo aṃ ñan piliji. Ak tikōn letok juon al, jouj jenaaj an ippān doon im aini tok jaba ko ad ippān ñan piliji iṃaan. Eṃṃan, jen jutak ippān doon. Amen. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, koṃṃool, jouj im jijet. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im bōktok naan eo an Irooj ilo raelepen rainin, inaaj jọteen in ḷọk, ilo ad itok bwe jen roñjake, ikōṇaan bar juon alen lewōj naan in kaṃṃoolol aolep, naan in karuwainene, im barāinwōt kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad bwe jemaroñ in kobatok ippān doon im jej lo an kōjparok kōj im pād ippād jipañ kōj ilo men otemjej. An kaṃṃoolol aolepen baaṃle kein im koṃ kanooj ruwainene. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt ilo naaj schedule ko ad jān rainin etal, jenaaj itok bwe jen katak, ak inaaj kōtḷọk wōt ñan naaj eklejia kein bwe jen, department kein bwe jen katak jebta kein adeañ. Im jenaaj katak ṃae iien maroñ ṃokta jān ḷalem raan, iien ḷe me enaaj ijjino jikuuḷ. Ak jeañ bōktok rūkaki ro jemed reḷap im Kūrijṃōj ñan er ilo naaj oḷ report ñe eṃṃan im ankilaan Anij. Im naaj aolep schedule renaaj bar wanlōñtak im jarjar im ijjino ilo ālikin wōt Jerbal iiō ṇe adeañ. Jerbal iiō enaaj jino ilo juon raan. Im jouj jen New Year, jenaaj lale ñe jemaroñ koba ippān doon, ñe jejjab ekwe, jenaaj bar kōjeḷāiki doon. Ej jijet ippān tikōn ro, im kōnono ippāer, lale ta eo eṃṃan. Kōnke nañinmej in ej juon nañinmej eo me ejjab nañinmej jidikdik, ejjab juon nañinmej eo ekōṃṃan kōjak, ak ej juon nañinmej eo eḷap an kajoor. Im jenaaj kōjeḷāik aolep ñan iien New Year ṇe, eḷaptata ñan jerbal allōñ ṇe adeañ. Enaaj bōlen juon wiik, jenaaj kōṃṃan jerbal allōñ ilo Zoom. Enaaj jān juon raan ḷọk ñan Jabōt eṇ āliktata. Im bōlen ñe ededeḷọk jerbal iiō, jenaaj kōṃṃane jān kāālōt in adeañ, ekar kōn nañinmej kein im elōñ men ko jej pād ie, jej jab maroñ in kar kōṃṃane ilo iien ko ṃaantak kōnke jaar jepelḷọk jān doon. Ak ikōṇaan karoñ aolep bwe ālikin naaj iien jerbal iiō in adeañ, jenaaj kōṃṃane jān kāālōt eo ñan board an eklejia ro renaaj bōk eddo, ak jijet ro jea ko an board ikijjien ri-lale ṃani, treasurer, im barāinwōt head eo adeañ, tikōn eo adeañ. Im kobaḷọk wōt department ko, kajjitōk bwe koṃ wōj naaj pojak im kōṃṃan iien kāālōt ko ami, jouj im jar, kōṃṃan iien jar. Aolep ippān doon, department ko kōṃṃan iien jar, ro rej jouj ippān doon. Bwe Anij eo en kāālōt im letok ñan kōṇaan eo an. Ekwe, bar juon alen, Merry Christmas ñan aolep. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ilo Christmas in, ba amen. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok im kaiboojoj Anij ilo jota in. Kaṃṃoolol kōn Nejin Jisōs. Amen. Ekwe ikōṇaan bōktok juon naan ñan kōjeañ, eṃṃan jen elōkḷọk Baibōḷ bok ko ad ñan Gospel John, 18 jebta. Im jenaaj riit jān 33 laḷ wōj ñan 40. Im jekar jeḷā bwe iien in ej iien celebrate iien ḷotak an Jisōs. Im katak kake ejjab lukkuun rainin eo ak jej aikuj celebrate, ekkar ñan rikaki eo ad eḷap ej lukkuun katakin kōj kōn raan in Christmas ak raan in ḷotak an Jisōs. Ej lukkuun kaalikkar ke Christmas ekar icon in ri pagan ro me rejjab tōmak ilo Anij im raar kōṃṃane juon iien aer celebrate juon raan raar kōjjeḷọk-e, ej 25 raan in December. Im ejjab men in wōt, ekar ellotak ri Christian ro im jino aer kōṃṃane Christmas ilo 25 raan kōnke ri Christian ro ren jab kobaḷọk ilo activity ko me rejjab eṃṃan an ri pagan. Ilo bwebwenato ilo Baibōḷ ej lukkuun kaalikkar kōn mour an ri pagan ro, jet ro raar kōṃṃani men ko renana āinwōt raar elōñ rej katok ñan anij ko aer kōn ro nejier. Im unin an lukkuun alikkar in bwe jen ippān doon ri Christian bwe jen kaiboojoj Anij im kaṃṃoolole kōn Nejin Jisōs Kraist. Amen. Ekwe, eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok im lewōj peiṃ ñan ṇe iturūṃ ba Merry Christmas im kwōjeraaṃṃan ilo rainin. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, ilo bok in John, 18 jebta, 33 ñan 40. Inaaj kōnono jān 33 eoon laḷ wōj, jouj im lale bok eo aṃ, eṃṃan kwōn riit ippa ilo jota in rainin ej ba. Innām Pailat ear bar deḷọñ ṃweo im kūrtok Jisōs im kajjitōk ippān kōn kiiñ, kwe kiiñ an ri Ju ro ke? Jisōs ear uwaak, aṃ make kajjitōk in ke, ak ro jet raar kōnnaan eok kōn eō? Pailat ear uwaak, kwōj ḷōmṇak ña ri Ju ke? Armej ro aṃ, pris ro raar routiej raar ketak eok ñan eō. Ta eo kwaar kōṃṃane? Jisōs ear ba, aelōñ eo aō ejjab an laḷ in, ñe ekar an laḷ in, ro rej ḷoor eō renaaj kar ire ippān bwe ren kōjparok eō jān pein ri Ju ro. Ijoke aelōñ eo aō ejjab pād ijin. Kōn men in Pailat ear kajjitōk ippān, innām kwōj juon kiiñ ke? Jisōs ear uwaak, kwōj ba wōt bwe ña juon kiiñ. Juon wōt unin aō kar ḷotak im itok ñan laḷ in, bwe en kōnnaan kōn ṃool eo. Jabdewōt eo ej pād ilo ṃool in, ak ṃool eo ej roñjake eō. Pailat ear kajjitōk, ta in ṃool? Ekwe, ilo naan kein kajjojo, ikōṇaan bōktok wōt juon naan jān naan kein ba, Jisōs ej Kiiñ. Jisōs ej Kiiñ. Unin an kar Jisōs itok ñan laḷ in, kōnke en kwaḷọk bwe ej juon kiiñ, im ej juon ruler. Im ekar baj kiiñ wōt ilo aelōñ eo an. Enaaj ṃōk kwōn reiwōj ñan iturūṃ, shake hand ippān im ba, kwōjeḷā ke Jisōs ej Kiiñ? Āinwōt eṃōjṇọ. Āinwōt eṃōjṇọ. Eban ke jej kabuñ ñan juon anij ak kiiō eṃōjṇọ ad kōnono. Bwe ippān doon, yep. Eñṇe. Kwōjeḷā armej ro Anij remour, ejjeḷọk rej jab mej. Remour. Im ro rej itok ñan Irooj im kabuñ ñan e ke, rejeḷā ke ewōr juon Anij emour. Amen. Ekwe, Jisōs ej Kiiñ. Im jej lo ilo 33 jebta, 33 eoon. Ej ba, innām Pailat ear leḷọk ṃweo im kūrtok Jisōs im kajjitōk, kwe Kiiñ an ri-Ju ke? Im elukkuun ṃool, Jisōs ej Kiiñ an ri-Ju. Bōtaab ewōr men ko ilo eoon kein ej lukkuun kaalikkar ke ewōr iṃōn Anij. Im etan ṃweo iṃōn Anij, aelōñ in lañ. Jisōs ear itok jān aelōñ in lañ. Im ewōr men ko jemaroñ in lo ilo naan kein kōn aelōñ in lañ. Jisōs ke ear ḷotak, ear itok bwe en kaalikkar wōn e. Aelōñ in lañ ej aelōñ in Anij, aelōñ in Anij ej rule ioon men in kōṃanṃan ko otemjej ear kōṃṃani. Ekwe, ṇa etan, men in kōṃanṃan Anij im ṃweo iṃōn ej aelōñ in lañ. Ke Anij ear kōṃanṃan men otemjej im kōṃanṃan laḷ in āinwōt jikin kōppād. Im ekar kōṇaan bwe en kōjparok e jikin kōppād eo an. Ak ibwiljin men in kōṃanṃan ko an reṃṃantata, ekar lo ilo juon ia men in kōṃanṃan ko an eṃṃan armej. Im ekar kōṃanṃan Adam ilo bok in Jenesis 1 jebta. Ej ba ekar kōṃanṃan Adam im Iv im likūt er bwe ren lale im kōjparok iṃōn Anij. Emaroñ in wōr kajjitōk eo iṃwiṃwin Anij. Ekwe, enaaj lukkuun kaalikkar ilo ad wanlaḷtak wōt ilo aolepen naan in kōmeḷeḷe kein. Im eḷaññe kwōnaaj lale Jenesis, Anij ear kōṃanṃan Iv im Adam im likūt er bwe en jet ro ren lale iṃōn Anij. Sam 8 jebta, 4 ñan 6 eoon, ej ba Anij ear kōṃṃan bwe armej ren etteḷọk jidik jān enjeḷ ro bwe en kab kautiej er im kairooj er. Sam 115:16 eoon, ej ba lañ ej an Irooj wōt. Ak ear letok laḷ ñan armej. Im kaṃṃoolol Irooj, jej lo bwe ekar kōṃanṃan Adam im Iv im letok laḷ in bwe ren kōjparoke. Ilo naan ko an Anij ilo bok in Sam 24 eoon, ej lukkuun kaalikkar ke lañ im laḷ im āne im ro rej jokwe ilowaan rej an Anij. Ear leḷọk laḷ in ak iṃōn ñan Adam im Iv bwe ren lale, bōtaab Adam ekar jerwaane wāween an kar lale iṃōn Anij. Im ke ear jerwaane, ekar aje im leḷọk maroñ ñan tepiḷ eo. Im ke tepiḷ eo take over, ekar bōktok elōñ men ko renana ñan laḷ. Ekar bōktok jerọwiwi, im elōñ men ko ekar bōktoki bwe en kọkkure mour an armej. Ak Anij ekar kōṇaan wōt, ekar likūt ilo būruon bwe enaaj bar kōjepḷaaktok iṃōn ñan e make. Im kōnke Adam eo ṃokta ekar jerọwaane an lale iṃōn Anij, Anij ekar peñe ilo būruon bwe en jilkintok im en pukot juon armej eo emaroñ in lale iṃōn kōn kōṇaan eo an. Anij ekar leḷọk ṃōṃan bwe Adam en lale kōn wāween kōṇaan eo an Anij, ak ekar jerọwaane. Im jej lo ilo Baibōḷ ej lukkuun kalikkar bwe ekar kāālōt juon armej, ear pukot juon armej bwe en lale iṃōṃan. Ekwe, ekar kāālōt juon kiiñ. Ej Jisōs. Ekar itok im ḷotak āinwōt juon ri-kōṃakūt. Ear ḷotak āinwōt nemāmein armej bwe en itōn kwaḷọk kōn aelōñ in lañ. Kajjitōk ippān aolep bwe jouj jen kijenmej. Emaroñ in aetok katak in, ak ij kajjioñ kōmeḷeḷeik ñan kōjeañ. Ke ear kāālōt Nejin bwe en juon eo en itok im lale iṃōn Anij. Ekar itok bwe en lale ilo kōṇaan im wāween an Anij. Āinwōt Adam ekar kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan eo an. Ekar jab pokake. Ekwe kalliṃur ṃokta ej lukkuun kaalikkar im lukkuun kōnono kōn Jisōs eo enaaj itok bwe en juon kiiñ. Im kalliṃur ṃokta ej lukkuun kaalikkar ke Jisōs ear waḷọk jān ibwiljin ri-Ju im ear kiiñ ñan ri-Ju ro. Im ibwiljin ri-Israel ke ear wanlōñtak im waḷọk ibwiljin ri-Israel, ear jab kiiñ wōt ñan armej ro an Anij, ak ri-Israel ro, ak ekar kiiñ ñan aolepen laḷ im juon ri-lọmọọr. Ebream, bujen an Ebream ear kaalikkar ke enaaj itok Jisōs āinwōt juon kiiñ. Ilo laajrak in ineen Devid, ej lukkuun kaalikkar ke enaaj itok Jisōs āinwōt juon kiiñ. Enaaj juon eo enaaj itok in lale iṃōn Anij. Ejjab jeṃḷọkin ilo bok in Zechariah, 9 jebta im 9 eoon. Ej ba, ñe kiiñ eo enaaj itok, koṃ naaj lo ej uwe ioon juon donkey. Im eban juon men in kailbōk kōj bwe elukkuun alikkar ilo naan ko an ri-kanaan, ear lukkuun kaalikkar ke Jisōs enaaj itok, enaaj uwe ioon juon donkey. Im ear alikkar ilo mour eo an Messiah ro, ri-jedeje ri-Ju ro. Ilo bok in Matu, 1 jebta, jenaaj lo ilo 1 jebta im 2 jebta. Ej ba ri-jedeje ri-Ju ro raar itok ñan Jerusalem im raar kajjitōk, eo ijo niñniñ eo enaaj ḷotak ie an ri-Ju, kiiñ an ri-Ju, bwe kōmin kabuñ ñan e. Eo Jisōs ej juon kiiñ, ej juon ri-lọmọọr. Ekar ḷotak ilo Jerusalem, ilo Bethlehem, ilo jikin kweilọk an Devid. Im ri-Messiah ro raar ilọk im ḷoor iju eo bwe ren pukot meḷeḷein ta eo kakōḷḷe in iiō ej kaalikkare. Ke raar pād ilo Jerusalem, raar kajjitōk ippān Kiiñ Herod, eo ijo niñniñ eo enaaj ḷotak ie bwe ej kiiñ an ri-Ju, bwe kōmin itok in kabuñ ñan e. Ḷōṃarein jilu ri-mālōtlōt, ejjab ri-mālōtlōt wōt, ejjab ri-jedeje ri-Ju wōt, ak ej jilu kiiñ. Kōnke ekkar ñan naan ko an Anij, Bwe ej Kiiñ ioon kiiñ ro. Ej Irooj ioon irooj ro. Im ri jeljejju ro, ri Mejai ro, raar jeḷā bwe ewōr juon kiiñ, ewōr juon Irooj, ej kiiñ im Irooj ioer. Meñe rej itok jān juon jikin eo rej irooj ie. Ak raar itok im kabuñ ñan e. Raar itok im kabuñ ñan Jisōs im kaalikkar ke ej juon kiiñ an ri Ju, ejjab ñan ri Ju im ri Israel wōt, ak ekar ej waḷọk bwe en juon kiiñ ñan armej otemjej ipeḷaakin laḷ in. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo tōre eo Jisōs ear itok, Jon ri Baptaij ear jutak ilo āne jeṃaden. Ilo Matu 3 jebta im 2 eoon ej ba, koṃwin itok bwe aelōñ, eba koṃwin oktak bwe aelōñ in lañ epaak. Wōn in ej kōnono kake? Ej kōnono kōn Jisōs, aelōñ in lañ. Ke Jisōs ear itok bwe en ḷotak āinwōt juon armej, ear itok āinwōt juon eo ej bōktok aelōñ in lañ, bōktok iṃōn Anij ñan kōjwōj. Im lale iṃōn Anij ñan armej otemjej. Ej juon eo etiljek im enaaj kōṃṃane ta eo Jemān ej ba, im ta eo Jemān Anij ekōṇaan. Im ke Jisōs ear jino kwaḷọk, ear ba ilo bok in Matu, 4 jebta im 17 eoon, ej ba koṃwin oktak bwe aelōñ in Anij epaak, ak aelōñ in lañ epaak. Ta in jej kōmeḷeḷeḷọkjeṇ kake ilo raelepen rainin? Ekwe Jisōs ekar itok ej āinwōt juon aelōñ in Anij, ak aelōñ in lañ. Im ej kōnono kōn e make. Im Jon ej lukkuun kaalikkare. Ej ba ñan armej ro kajjojo, koṃwin oktak bwe aelōñ in lañ epaak. Im Jisōs ke ear jino an kwaḷọk, ej ba koṃwin oktak bwe aelōñ in lañ epaak. Eṃool Jisōs ekar itok bwe en ḷotak. Im armej rej celebrate, enjeḷ ro raar celebrate ḷotak an Jisōs. Ilo boñōn eo Jisōs ear ḷotak, ej ba enjeḷ ro raar itok im waḷọk tok ñan Jabōt ro, im ba boñōn in eḷotak niñniñ Jisōs. Koṃ naaj ilọk im lo, ej babu, im ej kūrboke kōn nuknuk, im ej babu ilo manger. Raar ilọk im lale, im enjeḷ ro raar al, im wūjtake Anij, im kaṃṃoolole. Raar kautiej e. Bōtaab Jisōs ear itok bwe en juon eo en kaalikkar iṃōn Anij ñan armej otemjej. Ejjab pād wōt ijin, ak ej ba, ke ear jilkinḷọk ri kaḷoor ro, ear ba ilo bok in Matu 10 jebta im 7 eoon, ej ba koṃwin ilen kwaḷọk kōn naan in, aelōñ in lañ epaak. Aelōñ in lañ epaak. Eṃōj an Jisōs ḷotak. Ak ej kaalikkar ñan armej otemjej bwe aelōñ in lañ epaak. Ilo tōre eo Jisōs ear pād ippān armej ro ilo bōtōktōk im kanniōk, ej lukkuun kaalikkar ke e ej aelōñ in lañ. Ej iṃōn Anij. Eo ej kōjparok iṃōn Anij. Ñe jej kōnono kōn Jisōs Kraist ilo rainin, ekwe, jej kaalikkar ke ej juon ri lọmọọr. Im eṃool ej juon ri lọmọọr eo eḷap. Eo ej lọmọọren armej otemjej. Eo ej juon kiiñ, im Jisōs ej juon kiiñ, ej kiiñ eo eḷap. Eo Jemān ear kāālōte. Āinwōt Adam ekar likjab jān ta eo Anij ear jiroñ e im leḷọk ñan e. Ak Jisōs ekar itok, ej āinwōt juon kiiñ ñan mour eo arro. Ej āinwōt juon ruler. eo ej rule mour ko ad. Eo eutiej im aiboojoj. Ekar itok ilo ettā bwe en kaalikkar juon iaḷ ak juon kōjeañ eo armej otemjej ren maroñ in deḷọñ ie. Kaṃṃoolol Anij. Ilo Jon 19, 14 ñan laḷwaj ñan 24. Pailat ear ba ñan ri-Ju ro, eñin kiiñ eo ami. Im kwōjeḷā ta raar ba? Debwāāle, debwāāle. Jisōs ekar jab itok wōt im ḷotak āinwōt juon ri ṃweiie, āinwōt juon eo eṃṃan kijeien, āinwōt juon eo ewōr kajoor im juon authority ilo mour eo an. Ak ekar itok bwe en mej ioon debwāāl, āinwōt naan in raar ba debwāāle, debwāāle. Armej ro raar itok im jekjek kimij in ni balm, im eḷḷọki ioon iaḷ eo, im Jisōs ear itok ioon tok ilo juon donkey, im raar laṃōj ba Hosanna. Ālikin aer ba Hosanna, ejja armej ro wōt raar ba debwāāle. Ejja āinwōt kōj armej otemjej ilo laḷ. Jej itok ñan ṃōn jar ko, Hosanna, ālikin Hosanna, jepḷaak jān ṃōn jar eo, debwāāle. Ekwe jen ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ in aelōñ in Anij ak iṃōn Anij. Ejjab āinwōt ḷōmṇak ko an laḷ. Ejjab āinwōt democracy, ej kajjitōk kōn vote eo aṃ. Ejjab kajjitōk, ejjab kalimjek maroñ eo aṃ. Ak ej lukkuun kaalikkare kōn juon men eo emaroñ kōṃṃane im kadedeḷọk ilo mour ko ad. Bwe jen maroñ in bōk lọmọọr kōn Jisōs eo rej ṇa etan ej juon kiiñ. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Im Jisōs ekōṇaan bwe en juon aṃ ri lọmọọr. Im en juon aṃ kiiñ. Im en juon aṃ ri tōl. Ekōṇaan lọmọọr en armej otemjej. Ear jab itok bwe en kwaḷọk kōn kajoor eo an, ak ekar itok bwe en juon ruler ilo aolep area ko ilo mour eo aṃ. Jej lo ilo bok in Jon, 18 jebta, ear ba ñan Pailat, aelōñ eo aō ejjab an laḷ. Eḷaññe kwōnaaj lale ilo ejja bok ṇe wōt, ilo bok in Jon ej lukkuun kaalikkar ej ba, Jisōs ear ba, aelōñ eo aō ejjab an laḷ in. Ñe en kar an laḷ in, ro rej ḷoor eō renaaj kar ire ippān bwe ren kōjparok eō jān pein ri-Ju ro. Ijoke ej ba, aelōñ eo aō ejjab pād ijin. Ekwe, ñan kōmeḷeḷeiki an Jisōs kōnono ñan Pailat, ej ba, aelōñ eo aō ejjab pād ilo laḷ in. Ejjab meḷeḷe eo an in, a ej lukkuun kaalikkar kōn juon authority ilo mour eo an. Eo āinwōt bok in Aiseia, 9 jebta im 6 eoon, ej ba, kien enaaj pād ioon aeran. Im ej lukkuun kaalikkar ilo naan in, eḷaññe kwōnaaj kōpeḷḷọk mejaṃ lukkuun kōmeḷḷọkjeṇ, kwōnaaj lo bwe Jisōs ej kōnono kōn lañ. Ej ba, aelōñ eo aō, ej ba ij itok jān aelōñ eo aō ijo ilañ. Im kajoor eo aō, maroñ eo aō, ña ij itok kake ñan laḷ, bwe ña in rule in laḷ. Ekwe Jisōs ej lukkuun kaalikkar naan in bwe kajoor im authority ekar jab itok jān laḷ. Ak ej ba ekar bōktok jān aelōñ eo an, ijo ear pād ie. Bwe en itok, bwe en juon king, im juon irooj, im juon ruler ñan mour eo aṃ. Jisōs ke ear ḷotak, ekar bōktok jet men ko reṃṃan, bwe armej ren maroñ in peḷḷọk būrueir im deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Kaṃṃoolol Irooj. Katak elukkuun aetok aō naaj kajjioñ squeeze im bōktok tukadu. Ak ilo an kar Jisōs itok ñan laḷ in, ekar uwaake jar eo an Jemān. Ewi? Ear katakin ri-kaḷoor ro an. Jemām eo ej ilañ, kōmin kōṃanṃan ankilaṃ ilañ. Im kōṃṃan ia? Āinwōt aer kōṃṃan ilañ. Meḷeḷein aolep kajoor im maroñ im utiej eo an ekar bōklaḷtak. Im āinwōt juon ruler, āinwōt juon king, āinwōt juon ri-lọmọọr ñan kōjro. Ear jab ba, Jemām eo ej ilañ, kōmin kōṃanṃan ankilaṃ ilaḷ, āinwōt aer kōṃṃan ilaḷ. Ej ba, āinwōt aer kōṃṃan ilañ. Ijo Jisōs ear pād ie, Anij ekar kāālōt Nejin bwe en itok, bwe en lale iṃwe iṃōn ak jikin kōppād eo an. Ālikin an kar Adam likjab jān ta eo en kar kōṃṃane. Eo Jisōs ej juon kōjām ñan iṃōn Anij. Ej ba ña ij iaḷ eo im kōjām eo. Im ej lukkuun kaalikkar ilo naan kein an bwe jabdewōt eo enaaj etetal ilo kōjām eo edepakpak, ekwe ej iọkḷọk mej. Ak jabdewōt eo ej etetal ilo iaḷ eo eaidik, ekwe ej iọkḷọk mour in dieo. Im kaṃṃoolol Anij bwe ilo wāween ad itok bwe jen deḷọñ ilo kōjām in, ej aikuj jerbal tōmak ilo mour ko ad. Jen tōmak im bōk Kraist ilo mour ko ad, im jeḷā bwe ej king ilo mour ko ad, kile bwe ej juon ruler ilo mour ko ad. Kaṃṃoolol Irooj. Im ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn mour an kajjojo armej rej itok bwe ren leḷọk mour ko aer im deḷọñ ilo kōjām in im itok ñan iṃōn Anij ak aelōñ in Anij. Ak ilo bar juon wāween, emaroñ in lōñ jet ro rej itok im ḷak kōjām eṇ, kōjām, kōpeḷḷọk kōjām e, bwe ña in deḷọñ. Ke ej kōpeḷḷọk kōjām eṇ, ej ettoto ilo kōjām eṇ im kaṃṃoolol im ba kōjām koṃṃool. Juon waanjoñak, kōjām koṃṃool. Bwe ejako aō pen nabōj ak kiiō ij pād lowaan ṃwiin. Im aolep Sunday otemjej emaroñ in deḷọñ ilo kōjām eṇ im kaṃṃoolol kōjām eṇ. Ak Anij emaroñ ba, ejjab āindein, ña iar kōpeḷḷọk kōjām eṇ bwe kwōn deḷọñtok ñan iṃwe iṃō. Jisōs ej kōjām ñan armej otemjej. Im jen deḷọñ im ilọk ñan ippān Jemān. Im ejjab men in wōt, ak ilo ad deḷọñ, ekwe, jeḷak deḷọñ, leḷọk mour ko ad ñan Irooj im bōk Kraist ilo mour ko ad. Jet iien jej jab kōtḷọk ta ko jej mour kaki. Jekōṇaan bwe en juon armej eo ej mour ñan Anij, ak ejjab kōṇaan bwe en ruler ilo, rule i mour ko ad. Keememej jet iaan naan ko an Paul, ej ba, kanniōk, kōṇaan ko an kanniōk ej tariṇaik, ej juṃaik kōṇaan ko an Jetōb. Im jen ṃanḷọk kōṇaan ko an kanniōk jān kōj. Bwe Jetōb an Anij en rule ilo būruod. Enaaj irooj ilo kōṇaan ko ad. Lewōj, reiwōj ñan iturūṃ ba, Jisōs ej Irooj in mour eo aṃ. Āinwōt eṃōj bar juon eo, yep. Jisōs ej Irooj in mour eo aō. Kōtḷọk bwe en rule ilo mour in aō. Bwe kōṇaan ko an Jetōb ren irooj ilo būruō. Kaṃṃoolol Anij. Amen. Lale ilo bok in Matu. Matu 6 jebta 33 eoon. Ej ba, pukot ṃokta aelōñ in Anij im ankilaan. Im eḷaññe jenaaj pukot ṃokta aelōñ in Anij im ankilaan, enaaj uñūr eok. Ej ba ilo naan ko aṃ, bwe eo enaaj kọọrḷọk men otemjej, meḷeḷein enaaj jipañ eok. Ej ba enaaj kọọrḷọk men otemjej, meḷeḷein enaaj kemour eok. Im elukkuun eṃṃan naan in ilo bok in Luk. Bok in Luk ej lukkuun bar kaalikkare ilo 12 jebta, 31 eoon. Inaaj riiti. Im 32. Ilo 31 eoon ej ba, koṃwin jibadek aelōñ in Anij ṃokta jān men otemjej ilo ami mour. Im enaaj kabwe aikuj ko ami. Amen. Ejjab aikuj ko wōt ilo menọknọk, ak ilo mour in jetōb. Ilo mour in kanniōk ñe jej pād ilo nañinmej, ej uñūr eok. Kwōḷak pād ilo ṃōjṇọ, ej kakajoor eok. Kwōḷak pād ilo inepata, ej kaenōṃṃan eok. Kwōḷak pād ilo būroṃōj, ej kaṃōṇōṇōik eok. Kwōḷak aikuj raij, ej lewōj kōjām raij. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, Anij ekar kāālōt Nejin Jisōs bwe en juon ri-lale iṃōn Anij, ewi mour ko arro. Jej iṃōn Anij. Meḷeḷein an Anij kōnono kōn laḷ, ej kōnono kōn armej otemjej. Laḷtak wōt. Ilo 32 ej ba, koṃwin jab mijak, meñe koṃ iiet, bwe Jememi eṃōṇōṇō in lewōj aelōñ eo an ñan koṃ. Amen. Eṃōṇōṇō in lewōj Jisōs Nejin ñan koṃ. Ilo Jon 3:16 eoon ej ba, bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, ear letok Nejin eo ej make wōt, bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako, a en mour indeeo. Clap, clap, clap. Ñan wōn? Ñan Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Bwe en lewōj aelōñ eo an ñan koṃ. Ekwe, ekar letok Nejin Jisōs Kraist. Ekar letok bwe en ḷotak ilo nemāmein armej, im ear itok āinwōt juon nemāmein ri-kōṃakoko. Bwe en itok bwe en jerbal ñan armej, im kotak armej bwe ren maroñ in jeraaṃṃan kōn jeraaṃṃan eo an make. Kaṃṃoolol Anij. Jemaroñ in lukkuun kōṃṃan bwe etke ña ij jab, ejjeḷọk aō million dollar. Ak ewōr juon men eṃṃan tata ilo mour eo aṃ. Ewi, Kraist ej joke ilo mour eo aṃ, im ej juon aṃ kiiñ, ej juon aṃ ri-lọmọọr. Amen. Remaroñ kalimjek eok im ba ejjeḷọk jabdewōt ilo kwe. Ak inaaj nōbar Anij im kaṃṃoolol kōn Nejin Jisōs Kraist bwe ewōr juon men eṃṃan ippa. Ewi, ej Jisōs Kraist. Eḷap kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Jon 3:3, ej lukkuun kaalikkar bwe ejjeḷọk eṇ emaroñ in deḷọñ ilo aelōñ in Anij, eḷaññe ejjab bar ḷotak āinwōt iar ba Jisōs ej kōjām eo. Im eutiej aṃ naaj ettoto ilo kōjām in im dāpij im eddāpij iien otemjej, im jab kautiej Anij eo aṃ. Meḷeḷein naan in ij kōnono kake, kwōj leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj, bōtaab kwōj kōṇaan wōt pukot men ko kwōj mour kaki ṃoktaḷọk. Ṃwilōñṃwil im kōṇaan ko aṃ, kwō kōṇaan bwe kwōn juon ri tōmak, kwō kōṇaan bwe kwōn leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj, ak kwō jab kōṇaan bwe en rule im mour eo aṃ. Ak kwō oktak im kōṇaan bwe Jisōs en ḷoor ta eo kwōj kōṇaan. Kwō oktak bwe Jisōs en kaṃōṇōṇō eok kōn ta eo kwō kōṇaan. Kwō kōṇaan bwe Jisōs en kōṃṃane ta eo kwōj ba. Ekwe ejjab āindein ilo ṃweo iṃōn Anij. Anij ej rule im ñe jej deḷọñḷọk jej aikuj ḷoor rule eo an, meñe jej jab kōṇaan ak jen mour kōn rule eo an. Ijaje, kwōmaroñ ke deḷọñ ilo ṃōn juon im pād ie im ba, kwōn ḷoor eō, ak ejjab governor. Ewōr juon bwebwenato elukkuun eṃṃan. Juon likao, juon ḷadik jidikdik ke ekar itok ilo iaḷ eo an ḷọk. Bwebwenato eo etto. Eba juon wānōk, ke ear itōre wānōk in, jeḷā bwe oj men ko rej pād ie. Ekar itōre juon eṃṃaan ear deḷọñ im loe. Ekar itōre im bōbrae oj kein im dāpij, kajjojo dāpij. Bwe en jab, oj kein im wānōk in ren jab ettōr ioon ḷadik jidikdik in. Ak ālikin jidik iien ke ḷadik in ear rūttoḷọk im juon likao eṃṃan dettan, ekar kōṃṃan elōñ crime ko renana. Ekar kōṃṃan elōñ men ko renana. Ekar kōjerbali elōñ men ko im ekar kōṃṃan ekkar ñan an kōṇaan. Ak ālikin jidik iien ekar jelṃae court. Im ke ear itok im jelṃae judge eo, ke ear deḷọñ ilo judge eo, eba, judge, ijeḷā kajjieṃ. Ijeḷā kajjieṃ, judge. Kwōj keememej ke ña, ke kwe kwaar lọmọọren ilo tōre eo? Im judge eo ear deḷọñ ñan e im ba, ilo tōre eo iar lọmọọr eok, ak rainin ña ij juon aṃ judge. Ekwe Anij, rainin Jisōs ej ri lọmọọr ñan kōj. Ak ilo tōre eo jenaaj jutak iṃaan mejān, enaaj juon ad judge. Enaaj juon ad ri ekajet. Kaṃṃoolol Irooj. Jisōs ekar jab itok im ḷotak bwe en letok ṃōṇōṇō ñan kōj, ak ekar kōṃṃan bwe armej ren problem jān doon bwe ren maroñ in tōpare. Im Jisōs ear itok bwe en pād ilo juon iien eo ettā bwe armej ren maroñ in tōpare. Eḷaññe ear utiej im kiiñ wōt kiiñ ñan indeeo, jouj im en kar tōpare. Jen leḷọk ñan kabuñ an Jisōs. Lale bwe Jabōt kein ña ij jab lo an juon itok im deḷọñ im ba, koṃṃool kōn, koṃṃool kōn aṃ lọmọọr im jepḷaak. Ak jen kaṃṃoolol Anij kōn ke emaroñ kadeḷọñtok kōj. Eo ej kōpeḷḷọk kōj ñan aolep. Amen. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Reiwaj ñan iturin ba Jisōs ej rule ilo mour eo aṃ. Āinḷapḷọk jān joñan Messiah. Ijellọkin aṃ lo juon ba Merry Christmas. Kwōn ba Jisōs ej rule ilo mour ṇe aṃ. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe ear bōktok lọmọọr ñan kōj. Im Jisōs ke elukkuun kōṇaan bwe en mour ilo mour ko ad, bwe en rule mour ko arro, en tōl mour ko arro, ilo arro itok bwe jen deḷọñ ilo aelōñ in Anij. Kwōjeḷā, rainin ke ej lukkuun kaalikkar ke kōj ke jej citizen in lañ. Jej armej in lañ. Jej armej in ṃweo iṃōn Anij. Etke ij jab pād lañ ak ña ij citizen in lañ? Ekwe ilo tōre in jej pād wōt im mour ñan Anij ilo ad tiljek ñan e, jej carry passport in ad iien otemjej bwe jen itok ñan juon iien eo enaaj jejjet kūtien men otemjej. Ilo bok in Pilippai, leḷọk ñan Pilippai 3 jebta. Pilippai 3 jebta. Im 20 eoon. Ilo Pilippai 3 jebta 20 eoon, inaaj kōnono, ej kōnono āinwōt in ej ba, ak kōj jej ri aelōñ in lañ, im eḷap ad kijooror bwe ri lọmọọr eo ad en itok jān lañ, eo ej ad Irooj Jisōs Kraist. Amen. Ñe kōj ri aelōñ in lañ, jelukkuun kijooror bwe jen pād ippān ijo jikin in lañ. Ear itok bwe en itōn kaalikkar kōn aelōñ in lañ. Ear itok bwe en itōn kōnono kōn aelōñ in lañ. Ekar ba ñan ri kaḷoor ro, koṃwin ilọk in kōnnaan kōn naan in bwe epaak aelōñ in lañ. Jon ear jutak ilo āne jeṃaden ba, koṃwin oktak bwe epaak aelōñ in lañ. Jisōs ear jutak im ba koṃwin oktak bwe epaak aelōñ in lañ. Amen. Kaṃṃoolol Irooj, jen leroñ elōñ kabuñ ñan Jisōs. Ekwe Jisōs ñe ej kiiñ, ekwe ej kiiñ in aolepen men otemjej. Ej kiiñ in lañ im laḷ, im kiiñ in iuṃwin laḷ. Ej rule ilo mour ko arro. Ej juon arro ruler. Kaṃṃoolol Anij. Hallelujah. Im ilo tōre eo jej itok ñan aelōñ eo an ak deḷọñ ilo iṃōn Anij, ej kōtḷọk kōj bwe jen anemkwōj. Im jabdewōt ej itok ñan e ej ba ej lo anemkwōj. Ilo bok in Jon ej lukkuun kaalikkar ke jabdewōt eo ejeḷā ṃool eo, ṃool eo enaaj kaanemkwōje. Im kaṃṃoolol Anij. Im ewōr bar juon bwebwenato in, bar juon likao eṃṃan rūttan, ekar juon championship ilo juon ikkure rej ba wrestler. Im ḷein ke ejjab wrestler wōt, elōñ kain sport ko ej bar kōṃṃani im elukkuun kain eo me rej ba elukkuun jeḷā, mejeḷan bukure. Im juon iien jemān ear kajjitōk ippān bwe ej jokwe ippān jemān. Jemān ear kajjitōk ippān bwe en kōṃṃane juon men eo jemān ekōṇaan. Im ekar jiroñḷọk ḷōḷḷap eo jemān im ba, ij jab kōṇaan. Im jemān ear bar kajjitōk, ta eo kwōj ba? Ña ij jab kōṇaan. Im ālikin an kar kōnono ippān ḷadik in, ekar leḷọk pein im pipik ro ṇa ḷọk ḷadik in ba, itok kōjro wanlōñḷọk ñan po elōñ. Kōjro wanlōñḷọk ñan po elōñ, ruuṃ eo. Ear kadiwōjtok suitcase eo an ḷeo nejin im āti aolepen men ko ṃweien. Im ḷeo nejin ej baj illu wōt im kejememe, ej ba, eo, bōk suitcase ṇe aṃ, bye bye. Ña ij likūt ṃōñā ilo lọjieṃ, ña ij kanuknuk eok, ña ij likūt eok ilo iṃweo im kōmāāṇāṇ eok, ña ij kedaak eok. Ḷeo nejin ekar diwōjḷọk im bōk suitcase ṇe im diwōjḷọk. Ak emeḷeḷe ke ewōr jet men ejjeḷọk ippān. Nōṃba 1, ejjeḷọk an job. Nōṃba 2, ejjeḷọk an ṃani. Nōṃba 3, nabōj 15 degree joñan an ṃōḷo, minus. Ke ear diwōjḷọk im jako, ālikin jidik eṇ ej kōḷḷaḷḷaḷ, eriñ. Kōjām eo eriñ, doorbell eo an kōjām eo eriñ. Ke ej kōpeḷḷọke, ḷeo nejin ej itok im kajjitōk bwe jemān en joḷọk an bōd. Anij ej juon Anij eo etūriaṃo. Jet iien jej kōṇaan etal ilo kōṇaan ko ad make. Jet iien jej kōṇaan, jej jab kōṇaan bwe jen roñjake ainikien Anij ak naan ko an Anij. Im jej ilọk im kōṃṃan ekkar ñan ta ko jej kōṇaan. Im ḷak ioon juon men eo epen ñan kōj jej jepḷaaktok. Ewōr juon bwebwenato Jisōs ear kōnono kōn juon eṃṃaan ewōr ro nejin ḷaddik. Ear etal ñan ippān ḷeo rūtto im ba, kwōn ilọk in lale jikin kallib eo aō. Ḷeo rūtto ba, iban. Ear ba, jañ. Ke ear itok ñan ḷeo edik, ear bar kajjitōk, ejja kajjitōk wōt. Im ḷeo edik ear ba, inaaj etal. Ak ḷeo rūtto ekar wōt an ḷōmṇak im ilọk im kōṃṃane ta eo jemān ear ba. Ak ḷeo edik ekar jab etal. Im ewōr wōr juon bwebwenato Jisōs ej kōnono kake ba ewōr juon ḷadik ej ebwābwe. Ekar itok ippān jemān im ba, jema, ij aikuji men ko ṃweiie. Now, now. Im ke jemān ear ajiji men ko ṃweierro, ḷeo nejin ekar bōk men ko ṃweien im wiakaki. Ukōt ñan ṃani. Bwe en bōk ṃani kein im ilọk ñan juon aelōñ ettoḷọk. Im ke ear etal, ej ba ekar jerwaane men ko ṃweien. Ak ekar kōmaat aolepen men ko ṃani ko an ilo mour jekkar. Ilo jet wāween ko rejjab eṃṃan. Im ke ear broke, im lukkuun wōḷiñ, tiñtiñ, ettōñtōñ, ejjeḷọk ettōñtōñ in ṃani, ekar kappok an job. Ekar etal ippān juon eṃṃaan ilo aelōñ eo ekar etal ñan e, kajjitōk bwe en leḷọk an job. Apply. fill up application. Im ḷap ṃōj an fill up, stamp, etal im lale oror in piik eṇ. Ij kōnono kōn mour in. Ij jab kōnono kōn juon jobōd ej lewōj ñan kwe. Ak ij letok meḷeḷe in ilo Baibōḷ in ej kōmeḷeḷe ke laḷ in ej kajjioñ bwe en make rule in mour eo an. Ak aelōñ in lañ ekōṇaan bwe en juon king ñan mour eo aṃ. Ekōṇaan bwe en juon ruler ñan mour eo aṃ. Im ke ḷein ear bokpe im jijet im kallimjek an piik ko ṃōñā ko kijeer, ear kōṇaan bwe piik ko ren leḷọk kijen kilin piin ko, kijen piik. Ijaje wōn emaroñ kōnono ñan piik. Ak ḷein ear kallimjek, ḷadik in ear kallimjek im ear kōttar ñāāt eo piik ko rej leḷọk kijen. Ak ejjeḷọk juon ear leḷọk kijen ekkar ñan bwebwenato in ilo jān Baibōḷ. Im ej lukkuun kaalikkar ke ekar iōñaaktok an. Ekar iōñaaktok an im ba, ri jerbal an jema ewōr kijeer im ewōr bwe en aer ṃōñā. Ak ña inaaj mej kōn aō kwōle. Im ṃokta in an jutak im jepḷaak ñan Benjamin, ekar kōṃṃane juon an idea. Āinwōt juon naan in joḷọk an bōd i Benjamin. Eo ṃokta jān aō etal Benjamin, eñin naan eo in. Jema, kwōn jab ṇa eō nejiṃ, ak kwōn kōṃṃan āinwōt juon aṃ ri jerbal, juon ri kōṃṃan. Bwe iar bōd ṇae eok im bōd ṇae Anij. Im ekar jorjor etal Benjamin. Im ke jemān ear lo, ekar obrak kōn tūriaṃo. Ekar reiḷọk im lo nejin, ekar tūriaṃo kake im kwaḷọk Joseph iọkwe ilo būruon. Baibōḷ ej ba ḷadik in ekar jab ettōrḷọk im jibadekḷọk jemān. Ak ej ba jemān ekar ettōrḷọk im atōpooje. Im joñan an iọkwe ḷadik in ekar buñ ioon aeran im jañ. Ke ej jañ wōt ear kūrḷọk ñan ri jerbal ro im ba, bōktok sandal kajujuji. Bōktok ring im karingiñi. Bōktok koba eo ak nuknuk eṃṃantata im kanuknuki. Im kaer eṃṃan juon kau elukkuun kūriij im elukkuun tōprak im eṃṃan an mour. Im kōmatte juon men in mour eo enaaj uwi. Kōmatte bwe jen kōṃṃane juon keemem. Im ṃoktata, ke ḷadik in ear diwōjḷọk Benjamin, ear joḷọk authority ko an, utiej eo an, maroñ eo an, im ṃweiie eo an. Ak ke ear itaak ilo juon wāween eo ejjab jiṃwe, ekar jepḷaak im jemān ear bar kōjepḷaakḷọk. Ear jab ba jaab. Raar kōṃṃane kwōjkwōj in ṃōṇōṇō, inaaj ba kwōjkwōj in ṃōṇōṇō. Kōnke jemān ej ba, nejū ekar jako, kiiō eṃōj an lo, ekar mej, kiiō emour. Im kōḷmānḷọkjeṇ in wāween in. Ke Adam ekar likjab jān an kar lale iṃōn Anij. Anij ekar reitok reitak im pukot wōn juon armej. Jisōs ear ḷotak āinwōt juon armej. Ej juon Anij 100 bōjjāān, ak juon armej 100 bōjjāān. Ke ear reitok ear lo nejin eo ej jitōnbōro. Ekar jilkinḷọk bwe en rescue kōj kajjojo. Im bok in Piter ej kaalikkar ke jej āinwōt jet bwidek ak peḷḷọk ko remour. Rej itok ippān doon bwe Anij en kalōk iṃōn tempeḷ in Jetōb eo an. Im kaṃṃoolol Anij. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Kajjitōk bwe jouj im jutak ippān doon. Lewōj peiṃ im idik pein ṇe iturūṃ ba kwōjeraaṃṃan bwe Jisōs ej aṃ Kiiñ. Jouj im jutak ippān doon. Kajjitōk ippān ri Jañin bwe letok juon al ilo ad al im kiil mejād ippān doon, ak ṃokta jān ilo ad al wōt ippān doon. Kajjitōk bwe jouj im jutak ippān doon, jouj. Kaṃṃoolol Anij, āinwōt juon kiiñ eo jej kautiej e, ejjab ña, ak ej Jisōs. Ej Jisōs eo ej owner in mour ko ad. Eo ej kōjām ñan iṃōn Anij. Eo ejeḷā būruōṃ. Eo ejeḷā ḷōmṇak ko aṃ. Eo ejeḷā joñan aikuj eo aṃ ñan e. Ak jet iien jej kiil būruod jān e. Ilo an tikōn in wōnṃaanḷọk, kajjitōk bwe aolep jouj im kiil mejād ippād im jillọk. Ṃokta jān ad al ippān doon, kajjitōk bwe jouj im jillọk im kiil mejād ippān doon im en ejjeḷọk keroro ñan jidik. Kōṇaan bwe kwōn focus ilo naan eo ilo jota in rainin, Jisōs ej Kiiñ, ej aikuj, ej kōṇaan bwe en rule ilo mour eo aṃ, im ej kōṇaan bwe en Kiiñ ilo mour eo aṃ. Im ij kajjitōk ippān juon eo ilo raelepen rainin, eḷaññe kwaar itok im plan im karōk ilo būruōṃ ke rainin ej juon iien kōṃṃan oktak ekāāl ilo mour eo aṃ. Epeḷḷọk ijin ñan jabdewōt eo ej kōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj. Im kaṃṃoolol Anij bwe elōñ bōktok ko jaar roñjaki kōn jet waanjoñak ko kōn mour an jet likao ro eṃṃan dettaer. Im barāinwōt jān waanjoñak ko ilo Baibōḷ an Jisōs ej kōnono kōn ro raar barāinwōt kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan ko aer. Epeḷḷọk ijin ñan jabdewōt eo ej kōṇaan bōk Kraist bwe en an ri lọmọọr. Ñe kwōj kōṇaan bwe kwōn deḷọñ ilo ṃweo iṃōn Anij, epeḷḷọk ijin ñan jabdewōt eo ej kōṇaan leḷọk mour eo an. Jab kōttar. Iien leḷọk mour ko adeañ. Kwō jab jeḷā ñāāt eo enaaj kilōk kōjāmin. Ak ij kajjitōk ippaṃ ilo raelepen rainin, jota in rainin. Ñe kwōj roñ naan eo im kwōj kile ke Irooj ej kōnono ñan eok, ekwe wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im rikaki im kōrā in rikaki eo, tikōn rein renaaj jipañ eok ilo jar. Koṃṃool Jisōs. Jen al ippān doon. Ilo ad kōpeḷḷọk wōt aolepen būruod ñan Irooj. Koṃṃool Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Bar juon ippān doon. Koṃṃool Irooj. Etaṃ eutiej im aiboojoj. Kwōj juon Kiiñ in lañ im laḷ. Im kwōj juon ruler eo ej rule in mour an ro otemjej. Koṃṃool Irooj. Inaaj bar kajjitōk bar juon alen. Eḷaññe kwōpād ijin im kwaar itok bwe kwōn leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj, ekwe epeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt eo ej kōṇaan leḷọk mour eo an. Meḷeḷein oktak im leḷọk eok ñan Irooj. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. Nōbar etaṃ Jisōs. Jab ṃōkaj ijo kwōj pād ie. Leḷọk aiboojoj im utiej ñan Anij. Jen nōbar e Jisōs. Im jen kaiboojoje ilo jọteen in rainin. Ej ba bukwe otemjej ren bukwelōlō im kautiej. Kaṃṃoolol Irooj. Bar juon alen, āliktata inaaj kajjitōk. Ñe kwōj kōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj ilo jọteen in rainin, epeḷḷọk ñan jabdewōt. Im Anij ej karuwainene im ej kōpeḷḷọk kōjām eo an ñan ro otemjej rej kōṇaan itok bwe ren leḷọk mour eo aer ñan e. Koṃṃool Jisōs. Ij kajjitōk ñan ri bar kakajoor mour in Christian eo aṃ, wōnṃaantak ñan jab ṃaan. Epeḷḷọk iien in ñan ri Christian ro. Wōnṃaantak ñan jab ṃaan im jen jar ippān doon. Jej aikuj kajoor an Irooj. Jej aikuj Irooj ilo mour ko ad iien otemjej. Bwe en kakajoor kōj iien otemjej. Im kōṃṃan bwe jetōb en kobrak kōj kōn kajoor eo an. Ñan jen ippān aolep ri Christian, wōnṃaantak ñan jab ṃaan. Leḷọk eok ñan Irooj, kōnono ñan e, wōnṃaantak. Wōnṃaantak ñan ijo. Ijeḷā ke emour ri Christian reṃōjṇọ rainin. Im eṃṃan bwe jen itok ñan ṃaan mejān Anij im kōttāik būruod im ḷōmṇak ko ad. Bwe en kakajoor kōj iien otemjej. En jipañ kōj. En letok vision ko an ñan kōj. En letok ettōrḷọk ko. En kōṃṃan elōñ bwilōñ ko ilo mour ko ad. Nōbar etaṃ Jisōs. Elōñ ke ebar kōṇaan wōnṃaantak? Wōnṃaantak ñan jen ṃaan im leḷọk eok ñan Irooj. Āinwōt naan in jaar roñjake bwe ej juon king ñan mour ko ad. Ej juon ruler ñan mour ko ad. Im enaaj tōl mour ko ad. Enaaj jipañ kōj. Enaaj kake ilo men otemjej. Enaaj kakajoor kōj. Koṃṃool Irooj. Nōbar etaṃ Jisōs. Leḷọk, leḷọk mour eo aṃ ñan e. Bar juon ippān doon. Nōbar etaṃ Irooj. Aet Irooj, koṃṃool. Jenaaj bōk kein juon ainikien ebōra. Jenaaj jar ilo an ri bar jar ije iṃaan. Kajjitōk bwe aolepen ren jillọk ijo ippād ie. Jar im kajjitōk ippān Anij bwe en jipañ eok. Anij, ña ij kaṃṃoolol eok bar juon alen ilo jota in rainin. Koṃṃool kōn juon naan kōm ar roñjake, O Anij Jemem ilañ. Kaṃṃoolol eok kōn ke ejjeḷọk bar juon, im ejjeḷọk bar juon men emaroñ itok bwe en kibōd ñan ṃweo iṃōṃ. Ak armej ro kwōj kāālōt er Irooj, armej eo, armej rej itok āinwōt jet ro kwōj kāālōt er bwe ren lale ṃweo iṃōṃ Anij. Im Anij, koṃṃool kōn kajjojo mour an armej eo Anij. Im Anij, kwōj kāālōt armej ro me remaroñ ba ejjeḷọk bōnbōn er, O Anij Jemem ilañ. Kwōj kāālōt er im rej pād iuṃwin jet ro me remaroñ bọọj ñan er, ak irooj ñan er, ak jet ro rekajoor jān er. Ak kwe Anij kwōj Irooj ioon irooj ro, kwōj Kiiñ ioon kiiñ ro. Im kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool kōn mour kein an rein kajjojo. Kaṃṃoolol eok kōn ke raar roñjake naan eo aṃ. Naan in eban juon naan eo enaaj jepḷaaktok im empty. Enaaj juon naan eo enaaj ilọk im lo ijo jikin eo Anij. Im Anij, ña ij jar kōn rein raar itok ijin iṃaan Irooj, ña ij jar im kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im kobrak er kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kwōjeḷā ḷōmṇak ko aer im būrueir im ṃōjṇọ ko aer im aikuj ko aer. Ak ij lewōj er ilo jota in ilo etan Jisōs bwe kwōn kōjeraaṃṃan er, kwōn jouj im kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er ilo tōrerein jerbal eo aer ñan eok Anij. Kōjeraaṃṃan būrueir im kōṃṃan bwe mour in tōmak ko aer en kajoorḷọk wōt. Im kōṃṃan bwe en ḷapḷọk aer kepaak eok ilo mour ko aer Irooj, ilo aer itok bwe ren pukot turin mejaṃ iien otemjej. Irooj, ilo jota in ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan er. Im ij jar kōn būruon rein kajjojo raar kobatok bwe kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er im jipañ er, O Anij Jemem ilañ. Irooj Anij, bar juon alen ña ij lewōj nōbar im utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool Jisōs. Amen, amen. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Amen. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Im en leḷọk iien service eo adeañ. Im inaaj kōtḷọk wōt ñan tikōn rein ñe ewōr jabdewōt program ilo jọteen in rainin. Im bar juon alen Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Ekwe, inaaj leḷọk ñan tikōn rein. Ekwe. Ekwe, Merry Christmas ñan aolep. Merry Christmas ñan aolep. Amen. Kaṃṃoolol Irooj bwe jebar maroñ in kobatok ilo Christmas in eṃṃan im aiboojoj. Ekwe, jenaaj kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn naan eo ilo kar ālikin raelepen rainin, kōn juon naan eo emaroñ in tok im bar ḷap wōt mour in jetōb kein ad im eḷaptata mour kein ad ilo jọteen in rainin. Ekwe, ṃokta jān an ej wōnṃaanḷọk im jino iien program ko ad, enaaj ṃoktata bōlen kōjeañ ej kakajoor jidik ṃokta innām wōnṃaanḷọk im kōṃṃan program ko raar pojak ilo jọteen in rainin. Jemaroñ kajjitōk ippān aolep ñe